Haa janngiruno, a ƴettay kalef ɗen, naɓa haa joɗɗinoya. A'uuzu billahi minal sheytaani rajim. Qul a'uuzu. Ɓenni o kamɓe na jannde pooɗugol ɓe woni men jannde ton, ko janngugol detayangol. Mi anndaa si ko karamoko ma woni naatde e birdi birdi, si ko an woni naatde e birdi birdi. Kamɓe de ko ɓe nata ɓe jannay ɓe pooɗa kon, kamɓe ɓe watta ɓe jannata men. Ah, men bismillah. Allazi yuwaswisu fi suduri nnas minal jinnati wan nas. Qul a'uuzu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaqa, wa min sharri ghasiqin iza waqab, wa min sharri naffasati fil uqadi. Fil, fil uqadi. Fil uqadi. Wa ma fil, fil uqadi. Wa ma adrak. Ko ɗum non wiyata lan a waawi. Min sharri ghasiqin iza waqab. Qul a'uuzu bi rabbin nas. Qul a'uuzu bi rabbil falaq. Min sharri ma khalaq. A faami ko mi haalan maa kon? A faami ko mi haalan maa kon ka? Miɗan nande. Anndi mi yewtuno ma. Hannde kala attiɗo ma ɗaanaaɗo, atto ma finde. A faami ka? Hino hannde a heɓii o ɓiɗɗo. Sa haykuno o ninsa. Sa haykuno dewgal maa ngal ninsa. Est-ce que a faami? Ɗum goɗɗo, sa alaa ko conseil ma, a waawataa waɗde piiji goo. Aduna ma on jiiɓi. Est-ce que a faami? Naa fii kala en fijidi, hay mo yi'i en no anndi lan heccu ma. Kono ko mi haalanta ma, ko yo a muññu jogoɗaa moodi ma. Faami ka? Mi haalanno ma fii oo gorko mo jokkunoɗaa. Ay, o reedinii ma tun o yehi. Hii? Si goɗɗo yewtii goɗɗo, mo duwaa faamude. Ɓen ko golle arnoo. Jooni a heɓii ɓiɗɗo on, kanko o anndaa fus. Moodi maa no yiɗu maa, yiddu maa ɓiɗɗo maa on. Ko yo a ɓurtu mo ɗoftagol. A nani? A nande ka mon maa kon haalande? Ko ɗum tun mi woni nande. Ya anndi, la anndi ya fijude. A heɓii o accident maa ɗo. Haa jooni a ɗuytitaaki. Woni ɗuytito. A heɓii gorko yiɗɗo ma. Hannde ko ɗum ɗaɓɓuɗen hannde. Sa heɓii yiɗɗo ma, yiɗanɗo ma, ɗofto on ɗon. Himo yiɗu ma, yiɗi ɓiɗɗo ma on, mo waɗi mo ɓiɗɗo makko. Gooto anndaa ko feƴƴi sinaa enen ɗoo. Si a jaɓii ka mi haalan maa ko, ɗofto moodi ma, a nani? Mi nani. A nani? Min kadi, ko haalɗaa ko mi weltike. Fii honɗum? Fayda ko enen janɗi ɗi. Hay si tawii aɗa heccilan no gasa ko e haala. Jooni wano piiji goo gunndooji maa ko wonɗen waɗindirande, ɗum ɗon ko gore ɓe tun waawata nafindirde non. Hara ko hoore laaɓal. Ɗum ɗon ka. Haa hannde mi ƴettay décision ji tawata hin si ɗin ɗoo réalise ko décision ji bonɗi. Ara bonna few. Ko Alla waɗata kon kadi mi yeddataano. Ko ɗum wondante. Hannde o gorko mo yiɗi lan. Himo teddini lan, himo yiɗani lan ko mi heɓi kon. Haa hannde kadi, mi nanaali goɗɗo no soy soy. O ɓiɗɗo wonaa o jombuɗo lan ɗo woni baa makko. Gorko on ko mo konngol. Worɓe ɓen fof ko worɓe, kono jaka hara hiɓe serti. Vraiment. Wonno mi haalanno maa ko début. Ko ɗum wolnuɗaa. Kono anndi hersa moƴƴanaadi mo. Donc hari fewtutugol mo ɗum ɗon mettay no feewi. Alla tagu fow o fonnaali. Ko ɗum mi faami. Jooni noon, si Alla jaɓi affaire fijugol ngol kadi mi ndaara no mi ɗuytira. Mais mi waawataa taƴo tun buppunde wootere. Ndaara honto. Ñande kala mi yiidu ma e gorko. Hara na moodi men. He, moƴƴanta. An kadi ñande mi yiidu ma e o soosoojo. Arayɗo ko motooru ko maaɗa. Min kadi nde ñande en haɓay. Min on ɗon fus wonda men, min weldu. Hakkunde ma e Alla. E ala ɗum hewta ka mi huɗo. Ɗen anndindiri baaba. E anndi lan non min mi watta siga ɗin. Min on fus wonda men, min weldu simple. E o fus wonda men. Jaka. goy. Ya anndi lan. Jooni non hakkitiri reeda bonnanta. Min? Haa hannde mi reedi mi bonni. Ee? A hedditi bonɗaa lan ko reme nangu ma hakkunde ma e Allah. Ɗum tumi ɓurunoo anndude ko Docteur Diallo. Mais jooni non, ko piiwun gootu. Fii on mi haalan ma, sa hakkiti reeda bonna on. Hay si tawi a haalanaali lan, kono ndun ɗon miɗo anndi a reedo no few. A nande? Kono ko hunduko wirti joomum. Ka. O ɓiɗɗo an o, ko an e min e jombuɗo lan on e Allah subhanahu wa taala anndi fii. Yamndi, mi tororike mo no julɗo tororto, mi wattii ma e jiifa Nelaaɗo. Ɗum ɗon, si tawi gaburu no woola, luttii ɗum ɗon, yandi mi jeejii ma. Mi innaali, mi woolaali, fii yaa sikku, e mi lan jogori ma fenoowo. Kono depuis mi reedi on, mi jibini mo han howti ɗo, ɗum na lebbi sama kala. Yande ko mi ɓeyditan ma, ko yaa ɓurtu ukkude secret on ley. Jeejii ma waɗa sabu furee biro ma on. Ya an tigi ya anndi si mi wirtiima hannde, hare mi wirtii hoore am ka. Mi wirtataa. Ɗen anndindirani dow secret. Miɗo anndi secretji ma ɗin, anndi secret. Hannde ya ɓurani lan neene gooto am. Walla ala. Jooni. Ɗum wanno ɗen habbo mi ndaara, mi lilta koye lincoy ɗo yaren kafe. Naatu ko suudu habbo lan mi lilta koye ɗo yaren kafe may ni. Awa habbo lan mi walla ma ka. Awa habbo lan naatu. Awa. Koko. Eh, Mammajo. Hey! Hakkunde e Allah. Moƴƴa hakkil, moƴƴa hakkil. Habbe. Ñande o, ñande museejo ma jannuɗo ma ɗo no arde du'o. Ko hombo mi ardi? Ko min. Walanni? Ah. Ɗon anndi mi ƴettoyaali ka woɗɗi. Ka mawɓe am ɓe mi ƴetti. Miɗo weltori ma, mi waawataa haala. O, e, ɗo ɗen. Mi waawataa e. Woy, la ilaha illallah. Nene ko. Awa. Ko aaninimmi jooni, a gaynii janngude, a hetti diplôme ma o. A alaa golle yo baaba. Faalaaka yimɓe ɓen jalida lan e ma, tawa e wonday ɗo heɓa diplôme ma o, tawa a fuɗɗotaako golle. Miɗo dogude e relation ji an ɗin, miɗo anndindirno e goɗɗo goo ɗo, Monsieur Keita. Baabe. Fuuta. Baabe, na taƴugol on yewtere. On anndi hannde, sonja mo naɓuɗon fof juro lan. Non woni, non woni. E, nde wonde na fii hara mi yiyata an. Mi yiyayno ɗo yeeya ɗo dammi. Miɗo yanngoo piiji buy fii tun yo mi lannito jannde an. Non, non woni. Kono, alhamdulillahi rabbil alamina, hannde diplôme on no ka nder jiifa ɗo. Ɗum ɗon kam. Foti no jooɗodi e mum. Ɗum ɗon ko non. Kala ko wiyetee jannde, mi rewi e mum, mi gayni ɗum. Donc, fii golle kadi, e, ɓe noddanno ka école ton. E, bourse ji no tawi no adda. Donc, mi heɓi bourse an on min. E, ɗe balɗe ɗo ko mi duwaaɗo yaade Canada. Fii jannde, mi jannga au moins hay si ko 6 mois. Haala si mi Wata yewtan ɗo, sa yewti lan ɗum en haɓay. Hakkunde en Allah. Si a yewti lan heɓi bourse ma yaadu Canada en haɓay. Hakkunde, si mi heɓi jooni, ko mo mari mo mi yewta ɓuri on mono. Donc, anndi si mi yewta. Allah, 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 Allah yo, Allah. A yii ɗon, a yii Allah waɗi kon non. Du'a mon on jaabike. A yii non ko Allah waɗi kon ɗon, a yii non. Hawnanaaki mo. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah, awa mi weltanike ma an Allah jooma yurmeende o. No, hawnanaaki Allah. No. Hay mi fokkitaali on fuɗɗorii ɗiɗo. Min mi sikki ni ko yon ɓurtu toragol Allah. Seke si mi yehi ton, objectif mo faalɗen on hara ko yo waɗu kisan. Hi? Hannde si mi yehi ɗo jooni, on sikkude piiji ɗin fof changé. Changé. Si mi yehi ɗo, mi waɗi ɗo au moins les 6 mois, mi gayni ɗum no mi janngi. Seke mi gayntike diplôme o yanko, parce que ɗon anndi Afrique e ton naa ko. Mi fuɗɗike gollude. Miɗo sikki haray gonɗi iwi e gite mon fes. Hannde ka wonnan ɗo ko welo welo. On duwaaɓe weltaade. Ɓe ɗo e on fuɗɗitorɗo. Neene ma ari hannde ko honɗum o watta?